Le train s'arrêta dans un hurlement de métal torturé. Comme un cri primal qui déchira la nuit andalouse. Et Marie bondit sur le quai de Séville. Son sac militaire cognant contre sa hanche amaigrie. 2 ans 730 jours d'un exil armé en terres hostiles. Et voilà qu'elle foulait à nouveau cette terre rougeâtre. Ignorant que le foyer qu'elle chérissait s'était mué en tombeau de secrets. Camille, hurla-t-elle dans le vide. Sa voix se brisant comme du cristal sous le poids d'un silence qui n'était pas le sien. La pluie fine de novembre fouettait son visage, mélangeant celle des larmes et humidité de l'air chargé d'oranger en décomposition. Marie trébucha sur les pavés irréguliers de la Triana, son cœur cognant un rythme de guerre contre ses côtes. Les lumières jaunâtres des lanternes dansaient sur les murs blanchis à la chaux, mais aucune ne guidait vers la casa familiale, nichée au bout d'une ruelle où les guitares flamenco pleuraient encore dans les tavernes voisines. Elle poussa la porte massive, ferrée de fer forgé, et le battant s'ouvrit sur un gouffre, la cour intérieure, autrefois embaumée de jasmin et de rire, n'était plus qu'un écho vide, les volets clos comme des paupières scellées sur un mensonge. Maman? Papa? Sa voix résonna, avalée par les ombres. Au salon, la table massive en acajou trônait, ornée d'un crucifix penché et d'une bouteille de sherry entamée. Assis dans le fauteuil usé, son père, Don Esteban, un homme de 60 ans aux épaules voûtées par des décennies de labeur dans les oliveraies, leva un regard d'acier trempé dans la bile. Tu rentres trop tard, Marie. Trop tard pour réparer ce que ta sœur a souillé. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits sans fond. Et Marie sentit son monde basculer. Le fusil invisible de son absence se retournant contre elle. Elle s'effondra sur une chaise, les mains tremblantes agrippant le bord de la table. Qu'est-ce que tu veux dire? Où est Camille? Son père se leva lentement, sa silhouette massive projetant une ombre qui engloutit la lumière de la lampe à huile. Il claqua un journal froissé sur la table, un torchon local. El Correo de Andalusia? Avec un titre en gras, Scandale familial, une fille de bonne famille chassée pour mœurs contraires à la morale chrétienne. Les mots dansaient sous ses yeux, Camille? Sa petite sœur? La fleur fragile de 24 ans aux cheveux noirs comme la nuit de Grenade? Accusée d'avoir aimé une femme. Chassée. Jetée à la rue comme une ordure? Par les mains mêmes qui l'avaient bercée. Elle nous a trahis. Marie. Avec cette sorcière d'Héléna? Une gitane de Triana qui corrompt les âmes pures. Le prêtre l'a vue. Les voisins ont murmuré. J'ai dû la chasser pour sauver l'honneur de la famille. Et toi? Avec tes uniformes et tes fusils? Tu n'as rien vu venir? La voix de Don Esteban vibrait d'une rage contenue. Mais sous la surface bouillonnait une peur viscérale. Celle d'un homme andalou piégé entre tradition et modernité. Entre la croix et les vagues de changement qui léchaient les côtes de l'Espagne post-franquiste. Marie sentit une nausée monter. Non pas de dégoût, mais d'une reconnaissance tardive. Camille n'avait jamais caché ses regards volés. Ses absences prolongées aux fêtes de la feria, où les robes à volants cachaient des secrets plus doux que le vin de Jerez. Tu l'as jetée dehors? Dans cette ville qui bouffe les faibles? Papa. Elle est ta fille. Marie bondit, renversant la chaise dans un fracas qui fit trembler les carreaux de faïence. Son père la toisa. Impassible. Et toi? Tu es ma soldate. Va la chercher si tu veux. Mais ne reviens pas sans laver cette tâche. La porte claqua derrière elle comme un verdict final. Et Marie se rua dans la nuit. Le cœur déchiré entre fureur et un amour fraternel qui, pour la première fois, se teintait d'une ombre personnelle. Car au fond d'elle, dans les nuits syriennes où les bombes pleuvaient, Marie avait murmuré des prières non pas pour Dieu,
mais pour des courbes féminines. Des lèvres qui n'étaient pas celles d'un homme. Les rues de Séville s'ouvraient comme un labyrinthe de passions refoulées. Marie courut vers le Guadalquivir. Ses bottes claquant sur les ponts de pierre. L'air chargé d'odeurs de friture et de roses fanées. Elle connaissait les cachettes de Camille, le bar El Patio, où les lesbiennes se frôlaient sous les prétextes de danse, la cathédrale, où les ombres des confessionnaux avalaient les aveux, ou pire, les bidonvilles en bordure, où les exilés intérieurs survivaient aux marges de la société. Son téléphone, ce reliquat de sa vie militaire, vibrait d'un message anonyme, Triana. Derrière l'église Santa Anna. Viens seule. Le cœur battant. Elle obéit. Traversant les arches mauresques illuminées par des torches vacillantes. Derrière l'église. Sous un olivier centenaire dont les branches ployaient comme des bras protecteurs. Elle la vit. Camille. Recroquevillée sur un banc de pierre. Emmitouflée dans un châle trop grand. Ses yeux marrons gonflés par les larmes. Ses lèvres pâles murmurant des fragments de chansons de Lorca. Camille. Marie s'agenouilla. Les bras tendus. Et sa sœur releva la tête. Un éclat de surprise traversant son visage hâve. Marie. Tu es revenue? Les mots se brisèrent en sanglots. Et elles s'étreignirent. Corps contre corps. Dans une étreinte qui transcendait le sang, la force de la soldate enveloppant la fragilité de l'artiste. Camille qui peignait en secret des toiles de femmes enlacées. Interdites dans leur maison pieuse. Pourquoi ne m'as-tu pas écrit? J'aurais déserté. J'aurais tout quitté pour toi. Marie caressa les cheveux de sa sœur. Inhalant l'odeur familière de lavande et de sel. Camille secoua la tête. Un sourire amer aux lèvres. Et risquer ta carrière? Tes 730 jours pour rien? Non. Marie. C'est mon fardeau. Elena. Elle m'a aimé. Vraiment aimé. Avec une passion qui brûle comme le soleil de Cordoue. Mais papa l'a appris. Par un voisin jaloux. Il m'a traité de abomination. M'a jeté avec mes toiles et mes rêves. Les mots coulaient comme un fleuve en crue. Et Marie écouta. Le cœur serré. Réalisant que sa propre absence avait creusé ce fossé. Mais sous la peine. Une étincelle, Camille n'était pas brisée. Elle était en feu. Un feu que Marie, dans ses nuits solitaires, avait jalousé en secret. Elles marchèrent le long du fleuve. Les lumières de la Tor del Oro scintillant comme des promesses trahies. Camille raconta tout, les rendez-vous volés avec Elena. Danseuse de flamenco aux hanches hypnotiques et aux yeux d'obsidienne, les nuits passées dans un grenier loué. Où les corps se mêlaient au rythme des palmas, la découverte brutale. Le père brandissant la Bible comme une arme. Il m'a dit que j'étais possédée. Que l'Espagne catholique ne tolérerait pas une telle souillure. Et maman. Elle a pleuré. Mais n'a rien dit. Rien. Marie serra la main de sa sœur. Sentant pour la première fois une chaleur qui n'était pas fraternelle. Mais complice une reconnaissance muette de désir partagé. Enfouie sous des années de silence. Au petit matin. Elles trouvèrent refuge chez une vieille amie de Camille. Rosa. Une veuve excentrique qui tenait une pension près de El Alcázar. La maison. Un labyrinthe de patios fleuris et de meubles morts. Offrait un havre temporaire. Là. Assise autour d'une table chargée de churros et de chocolat fumant. Marie jura, je ne te laisserai pas seule. On affrontera ça ensemble. Papa paiera pour son orgueil. Mais Camille secoua la tête. Ses yeux brillants d'une détermination nouvelle. Non. Marie. C'est plus grand que lui. Elena. Elle a fui vers Grenade.
peur des ragots. Je dois la retrouver. Et toi? Tes 730 jours t'ont changé. Je le vois dans ton regard, ce vide qui n'est pas que de la guerre. Marie détourna les yeux, fixant les azulejos bleus qui ornaient les murs. Les déserts syriens n'avaient pas seulement gravé des cicatrices sur sa peau, ils avaient éveillé des fantômes intimes. Une collègue? Une infirmière aux cheveux roux et au rire comme un clair de lune? Dont les mains effleuraient les siennes lors des veilles. Un baiser volé sous les tentes? Vite étouffé par la peur du scandale militaire. J'ai aimé. Camille. Aimé comme toi. Mais l'armée. C'est un monstre qui dévore les cœurs tendres. Les mots sortirent. Libérés. Et pour la première fois, les sœurs se virent vraiment, deux âmes miroirs, marquées par le même feu interdit. Les jours suivants s'écoulèrent en un tourbillon de plans et de souvenirs. Marie, avec son instinct de soldate, traqua les traces d'Elena, un billet de train pour Grenade, un message effacé sur le téléphone de Camille. On y va. Ensemble. Elles prirent le train sous un ciel plombé, traversant les sierras andalouses où les vents murmuraient des légendes de passion maudite. À Grenade, l'Alhambra veillait sur la ville comme une gardienne jalouse. Ses jardins parfumés de myrte et de jasmin cachant des alcôves pour amants proscrits. Elles fouillèrent les tablaos de flamenco, où les guitares pleuraient des saetas d'amour et de deuil. C'est là, dans un sous-sol enfumé du Sacremonte, que Camille la trouva, Elena. 26 ans. Peau olive et tatouage de roses épineuses sur les épaules. Dansant pieds nus sur une scène improvisée. Son corps un appel au péché et à la rédemption. Mis à mort, cria Camille, se jetant dans ses bras au milieu d'un taconéo frénétique. Marie recula, émue, observant la réunion, lèvres qui se cherchent, mains qui s'accrochent. Un ballet de désir pur dans la pénombre. Mais sous la joie. Une ombre, Elena murmura à l'oreille de Camille. Ton père a envoyé des hommes. Il me traque. On doit fuir plus loin. Le trio sœur et amante s'enfuit vers les collines de l'Alpujarra. Ces villages blancs accrochés au flanc de la Sierra Nevada comme des perles sur un voile de brume. Là, dans une finca isolée louée à un berger taciturne, elles respirèrent enfin. Les nuits étaient un festin de confidences, Elena chantait des coplas gitanes. Sa voix rauque tissant des sorts d'amour éternel, Camille peignait. Ses toiles éclatant de couleurs vives. Femmes enlacées sous des ciels étoilés, Marie, libérée de son uniforme, racontait ses batailles intimes, apprenant à toucher sans armure. Une tension naquit. Subtile, les regards d'Elena glissaient sur Marie. Curieux. Tandis que Camille, dans un élan de vulnérabilité, confia, parfois. Je me demande si ce n'est pas toi que j'ai toujours aimé. En secret. Le choc fut un éclair. Marie recula. Le cœur en tumulte. Camille. Nous sommes sang du même sang. Mais les mots sonnaient faux dans l'air pur des montagnes. Ce n'était pas du sang qui les liait désormais, mais un fil d'or tissé de souffrances partagées, de désirs éveillés par l'exil. Elena, sentant la fracture, s'effaça un soir, laissant une note, l'amour n'est pas possession. Choisissez-vous. La trahison non pas d'Elena, mais de leurs propres illusions frappa comme une lame. Camille pleura, accusant Marie d'avoir ramené la guerre dans leur havre. Marie, furieuse contre elle-même, s'enfuit dans la nuit, gravissant les sentiers escarpés jusqu'à un mirador où l'aube peignait la Méditerranée en or. Là, seule face à l'horizon, Marie comprit la profondeur de leur lien, pas incestueux, mais transcendantal. Un amour lesbien purifié par le sang,
Où la sœur devenait muse? Amante platonique dans un monde qui niait leur essence. Elle redescendit. Trouva Camille endormie sous les étoiles. Et la réveilla d'un baiser sur le front. Pardonne-moi. Je t'aime comme une sœur. Comme une amante de l'âme. Helena avait raison, nous sommes libres. Elles rirent à travers les larmes. Scellant un pacte, affronter le père? Non par violence, mais par vérité nue. Le retour à Séville fut un périple de feu. Don Esteban les attendait, barricadé dans sa maison comme un taureau dans l'arène. Vous osez revenir? Souillure, tonna-t-il. Mais sa voix tremblait, trahie par des yeux rougis. Maman. Doña Isabella se tenait en retrait, un rosaire entre les doigts noueux. Marie, droite comme à la parade, parla la première. Père, l'honneur n'est pas dans le silence, mais dans l'acceptation. Camille aime. Comme j'aime des femmes. Avec une pureté que tes prières n'ont pas souillée. Le silence qui suivit fut un abîme. Rompu seulement par le tic-tac d'une horloge ancienne. Camille avança, tenant la main d'Helena. Revenue en secret. Papa. Souviens-toi de la feria de 2010. Quand tu dansais avec maman sous les lanternes. C'était de l'amour? Non. Le nôtre est le même. Juste habillé différemment. Les mots, simples, fissurèrent l'armure du patriarche. Il s'effondra dans son fauteuil, murmurant des Ave Maria entrecoupés de sanglots. Doña Isabella s'approcha, posant une main sur l'épaule de sa fille aînée. J'ai su. Marie. Pour toi aussi. J'ai prié pour que la guerre t'épargne ça. Mais Dieu est amour. Pas châtiment. Le pardon ne vint pas d'un coup. Comme dans les contes, il s'infiltra goutte à goutte. Lors de dîners tendus où les couverts tintaient comme des épées rengainées. De promenades le long du Guadalquivir où les histoires de jeunesse refaisaient surface. Helena, avec sa grâce gitane, chanta pour Don Esteban une saeta qui parla d'un Christ pardonnant les pécheurs. Et lentement, l'homme se brisa. Avouant ses propres peurs, un frère perdu dans la guerre civile. Une jeunesse étouffée par Franco. J'ai cru protéger. Mais j'ai détruit. Un soir d'été. Sous les platanes de la plaza de España. La famille se réunit pour la première fois sans armes. Marie. En robe de lin blanc. Camille à son bras. Helena portant un bouquet de romarin symbole de fidélité. Don Esteban leva son verre de manzanilla, à mes filles. À l'amour qui guérit. Les larmes coulèrent. Mais de joie cette fois. Et Marie sentit. Pour la première fois depuis 730 jours. Que la paix n'était pas une absence de guerre. Mais une présence d'âme entrelacée. Pourtant. Le climax guettait. Tapis dans l'ombre. Un voisin vindicatif. Ancien franquiste aigri. Alerta la police morale locale. Vestige d'un passé répressif. Une nuit. Des coups retentirent à la porte, ouvrez. Pour outrage aux mœurs. Marie. Instinct de soldate. Barricada l'entrée. Tandis que Camille et Helena fuyaient par le patio vers le fleuve. Cours. Ma sœur. Je te couvre, hurla-t-elle. Affrontant les ombres en uniforme. Un coup de matraque l'assomma. Mais pas avant d'avoir murmuré, pour l'amour. Réveillée dans une cellule humide de la commissariat. Marie rit amèrement. 730 jours de combat pour ça? Mais le matin apporta la lumière, une manifestation spontanée devant le poste voisine de Triana. Artiste de Grenade. Même le prêtre progressiste de Santa Anna. Scandant Amor es amor.
Don Esteban, en tête, brandissait une pétition, « Ma fille est innocente. Laissez-la aimer ». La presse locale, flairant le scandale humaniste, transforma l'affaire en cause nationale. Écho des luttes pour les droits en Espagne post-1975. Libérée au bout de 48 heures, Marie retrouva sa famille sur les rives du Guadalquivir, où Camille l'attendait, enlacée à Elena. « Tu es notre héroïne ? Pas soldate. » Elles marchèrent ensemble, sous un ciel étoilé, vers un avenir où l'amour lesbien n'était plus chasse, mais danse. La trahison du père avait été guérie par la vérité, le conflit, transcendé par le pardon. Et Marie, pour la première fois, embrassa une femme non pas Camille, mais une avocate de la manif. Aux yeux d'ambre et au sourire victorieux scellant son propre chapitre romantique dans les eaux miroitantes de Séville. Les mois suivants furent une renaissance lente, comme les amandiers en fleurs après l'hiver andalou. Marie quitta l'armée, honorablement déchargée pour raisons personnelles, et s'installa dans la pension de Rosa, transformant un atelier en studio pour Camille. Elena, avec son flamenco, attira les touristes curieux. Et bientôt, la finca de l'Alpujarra devint un refuge pour d'autres âmes persécutées, des jeunes lesbiennes de Malaga, des trans de Madrid, formant une communauté tissée de rires et de confidences au coin du feu. Don Esteban, rongé par le remords, apprit à écouter, il lisait Lorca à voix haute. Ses vers sur l'amour interdit résonnant comme une absolution. Mais le romantisme, ce fil d'or français dans le tissu espagnol passionné, tissa sa propre toile autour de Marie. L'avocate, Isabelle française d'origine, envoyée par Amnesty pour les droits LGBTQ+ en Andalousie, devint une présence constante. 32 ans, cheveux châtains coupés au carré, yeux noisettes pétillants d'intelligence militante. Elle portait des tailleurs stricts qui cachaient un corps souple de joggeuse. Leur première rencontre, lors de la manif, avait été un choc électrique. Vous êtes courageuse, mademoiselle la soldate. Mais la vraie bataille est ici, dans les cœurs. Marie, touchée par cette franchise à la Sartre, l'invita à dîner un gazpacho froid et des gambas à l'agillo, sous les lampions du patio. Les soirées s'étirèrent en conversations profondes, où Balzac rencontrait Almodovar, où l'existentialisme se mêlait au flamenco. Isabelle raconta son enfance à Paris, dans un appartement haussmannien où sa mère, artiste peintre, lui apprit que l'amour était un tableau libre, sans cadres imposés. Et toi, Marie, tes 730 jours? Était-il une fuite? Marie hésita, puis confia, les nuits en Syrie, où les explosions extérieures masquaient celles intimes, le baiser avec l'infirmière, vite effacé par un ordre de mutation. J'ai fui moi-même. Isabelle. Mais Camille m'a ramené à la surface. Un soir de pluie. Alors que Séville se parait de ses parapluies fleuris comme dans un Renoir mouillé, Isabelle prit la main de Marie lors d'une promenade sous les arcades de la rue Sierpe. Laisse-moi te montrer ce qu'est aimer sans guerre. Leurs lèvres se rencontrèrent sous un porche, doux comme une brise de la Garonne, chargé d'un romantisme à la Colette, tendresse charnelle. Murmure de peau contre peau dans un hôtel discret près de la cathédrale. Marie, pour la première fois, se sentit entière pas soldate, pas sœur protectrice, mais femme aimante. Ses cicatrices devenant constellations sous les doigts experts d'Isabelle. Pourtant, le drame couvait. Camille, jalouse en secret de cette nouvelle lumière dans les yeux de sa sœur, confia à Elena, Marie s'éloigne. Et si notre lien se brisait? Elena,
Sage comme une gitane des cavernes du Sacremonte. Répondit, l'amour grandit en se partageant. Mi-Flore. Laisse-la voler. Mais la jalousie. Ce poison lent à la manière de Racine empoisonna les eaux. Lors d'une feria, où les casetas vibraient de bullerias endiablées, Camille surprit Marie et Isabelle dans une danse intime. Corps pressé dans la foule. Un mot de trop, tu m'abandonnes pour elle? Après tout ce qu'on a traversé? La dispute éclata comme une tempête sirocco. Mots acérés comme des banderilles. Tu es égoïste. Camille. Ton amour avec Elena est florissant. Et tu veux me garder en cage fraternelle? Marie hurla. Blessée dans sa chair vive. Camille s'effondra. Accusant, c'est toi qui m'as sauvée. Et maintenant tu pars avec ta Parisienne. Trahison. Elena intervint. Mais le mal était fait, une fissure dans le pacte des sœurs. Amplifiée par les ragots des voisines. Qui chuchotaient sur les folles de la casa. Le climax survint lors d'un voyage à Paris. Invitation d'Isabelle à une conférence sur les droits des femmes. Marie y alla seule, laissant Camille à ses toiles rageuses. Mais à Montmartre, sous les toits de zinc ruisselant, Isabelle révéla son propre secret, je suis mariée. Marie. À un homme. C'est un mariage blanc. Pour couvrir mes amours. Mais. Il veut un enfant. La trahison frappa Marie comme un obus, après 730 jours de loyauté militaire. Voilà l'amour civil qui la poignardait. Tu m'as menti? Isabelle pleura, pas menti. Protégée. En Espagne? Même en 2025. Les préjugés tuent. Marie s'enfuit dans les rues pluvieuses. Élant un train pour l'aéroport. Le cœur en lambeaux. De retour à Séville. Elle trouva Camille sur la plage de la Calta. Pieds dans l'écume. Peignant un coucher de soleil sanglant. Je sais pour Isabelle. Viens. Sœur. L'étreinte fut salvatrice. Celle de l'océan mélangeant leurs larmes. J'ai été idiote. Camille. L'amour n'est pas possession. Comme Elena l'a dit. Camille sourit. Tendant une toile, deux femmes enlacées sur une falaise. L'une en uniforme fané. L'autre en robe de flamenco elle-même. Idéalisée. La réconciliation s'approfondit en une amitié plus forte. Où le lesbien n'était plus tabou mais célébration. Elena organisa un spectacle au Tablao, Hermana de Fuego. Un flamenco narrant leur saga exil. Retour. Pardon. Dont Esteban vint. Ému aux larmes. Et même Doña Isabella dansa un pas maladroit. Libérée de son rosaire. Isabelle. Repentante. Écrivit une lettre, tu m'as appris la vérité. Je divorce. Reviens-moi. Si tu veux. Mais Marie. Guérie. Choisis la liberté, non? Isabelle. J'ai trouvé mon foyer en Andalousie. L'automne 2025 enveloppa Séville d'un manteau ocre. Et avec lui vint une nouvelle vague, un festival LGBTQ+ à Cadix. Où Camille exposa ses toiles. Acclamées pour leur lyrisme baudelairien dans l'âme gitane. Marie. Désormais consultante pour des ING sur le trauma des vétérans queer. Parla sur un panel, la guerre extérieure n'est rien face à celle intérieure. Mais l'amour sororal. Romantique est l'arme qui vint. Dans la foule. Une nouvelle flamme, Sofia. 29 ans. Documentariste basque aux cheveux courtins en bleu nuit. Yeux verts comme les pins de Bilbao. Filmant des histoires d'amour marginal. Leur rencontre fut un clin d'œil du destin. Lors d'un after-party sur la plage de la Victoria. Sofia. Micro en main. Interviewa Marie,
Comment 730 jours ont-ils forgé votre regard sur l'amour? Marie rit. Vulnérable, ils m'ont appris à aimer sans uniforme. Une étincelle. Un verre de finot partagé. Et bientôt? Des nuits dans un appartement loué face à l'Atlantique? Où les vagues rythmèrent leurs étreintes lentes? Exploratrices? À la manière de Diderot dans ses contes philosophiques, corps comme jardin secret? Plaisir comme révolution intime. Camille, heureuse pour sa sœur, trouva en Elena une partenaire stable. Elles ouvrirent un atelier d'art-thérapie pour jeunes queers, financé par des subsides européens. Dont Esteban, transformé, devint allié discret, il hébergea des fugueurs, contant à ses amis oléiculteurs des paraboles sur l'huile qui se clarifie au feu. Mais le passé, ce fantôme tenace, revint hanter sous forme d'un courrier officiel, une enquête sur incitation à l'immoralité lancée par le voisin aigri, soutenue par une frange catholique rétrograde. Le conflit culmina lors d'une audience au tribunal de Séville. Une salle aux lambris sombres où l'air pesait comme dans un théâtre de Molière. Marie, Camille et Elena face à un juge conservateur, accusé de propagande contre les valeurs familiales. Sophia filma en cachette, son objectif capturant les tremblements des mains, les regards solidaires. Votre honneur? L'amour n'est pas crime, mais droit humain, plaida Isabelle, revenue en avocate pro bono. Sa trahison effacée par la rédemption. Témoignages affluèrent, dont Esteban. Voix brisée. Ce sont mes filles. Leur bonheur est le mien. La salle, bondée de supporters. Scanda Libertad. Et le juge, touché, classa l'affaire pour un manque de preuves. Soulagées, elles célébrèrent sur la plaza de Taureau, transformée en scène ouverte. Sophia embrassa Marie sous les étoiles. Ton histoire sera mon film. Sœur de flamme, point. Le romantisme s'épanouit, escapade à Ronda. Où les ponts suspendus symbolisèrent leurs liens fragiles mais indestructibles, dîner aux chandelles avec cava et huîtres. Où Sophia lisait des poèmes de Verlaine. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Pourtant, une trahison mineure ébranla Elena, pressée par sa famille gitane traditionnaliste, douta un instant, murmurant à Camille, et si on fuyait en France? Loin de ses regards? Camille, blessée, confia à Marie, elle me trahit en doutant de nous. Marie, sage désormais, médita, parle-lui. Comme je l'ai fait avec toi. L'amour est dialogue. Pas décret. La crise passa en une nuit de confession au clair de lune. Elena avouant ses peurs d'héritage. Camille son besoin d'enracinement. Leur union se fortifia. Modèle pour Marie et Sophia. L'hiver apporta la neige rare sur la Sierra. Et avec elle, une grossesse surprise, Elena, adoptant un enfant d'une communauté voisine, fit de Camille une mère tendre. Marie, tata fière, trouva en Sophia une partenaire qui rêvait d'avenir. Allons à Paris l'été prochain. Montre-moi la Seine. Comme j'ai vu le Guadalquivir. Le voyage fut un interlude romantique, promenade sous les ponts. Baiser aux Tuileries. Où l'élégance française, ce je ne sais quoi proustien enveloppa leur passion d'une grâce intemporelle. De retour, le foyer s'élargit, la casa familiale, rénovée, devint centre communautaire, avec atelier de peinture et projection de films de Sophia. Dont Esteban, apaisé, écrivit ses mémoires, De l'ombre à la lumière, une odyssée andalouse. Doña Isabella, enfin libre, cousit des bannières arc-en-ciel pour la Pride de Séville. Le printemps 2026 fleurit en apothéose. Le film de Sophia, Sœur de flamme,
triompha au festival de Cannes. Ironie du sort. Ce bastion français célébrant une histoire espagnole. Marie, en robe rouge sang, remercia sur scène, à Camille, ma sœur, mon miroir. À l'Espagne qui guérit ses plaies. À l'amour qui transcende les 730 jours d'absence. Les applaudissements furent un baume. Et dans les coulisses, Sophia murmura, « Épouse-moi, Marie. » Pas pour la loi, mais pour l'âme. La noce fut un mélange hybride, cérémonie civile à Séville. Avec flamenco et vœux en français, réception à Paris. Sous les cerisiers du Luxembourg. Camille, enceinte désormais d'un deuxième espoir adoptif, porta les alliances. Elena chanta une rumba joyeuse. Dont Esteban, ému, dansa avec sa femme. J'ai failli tout perdre. Merci. Mes filles. La trahison originelle. L'exil de Camille s'était mué en legs, une famille élargie. Où le lesbien était non plus scandale, mais symphonie. Marie et Sophia s'installèrent à Bilbao, près de la mer Cantabrique, où les vagues basques rappelaient l'Atlantique andalou. Marie écrivit un roman. Retour en flammes. Best-seller traduit en 10 langues. Explorant les méandres de l'amour sororal et romantique dans un monde encore arc-bouté. Camille exposa à la Biennale de Venise ses toiles femmes en étreinte. Falaises et océans acclamés comme un hymne humaniste à la passion queer. Le dénouement fut humaniste, teinté de mélancolie douce, un été. Sur la falaise où le prompt imaginaire les avait figés. Marie et Camille s'assirent. Sophia et Elena à leur côté. L'enfant gazouillant sur les genoux. 730 jours pour te retrouver. Et une vie pour te chérir, dit Marie. Camille sourit, et l'amour, sœur, est éternel comme la mer qui nous baigne. Pas de fin heureuse parfaite. Car la vie garde ses ombres, préjugés résiduels. Deuil futur. Mais dans cette humanité imparfaite, à la française émotive, philosophique, elles avaient gagné, non la guerre, mais la paix du cœur. Le soleil se coucha, peignant l'horizon en rose et or, et elles marchèrent, main dans la main, vers l'inconnu bienveillant. Fin.